Hello, leishiya ngasotnaobing. Ajala iwui channel li ringphā eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitleiya. Ajava ithum Christmas la nganaira. The Christmas wui salam, kumtharwui ringphā salam ithumna ngasotnao kaikhawui einala khanganā samphangsa, samphangra. Kala iwui shong einala hāngkhangailei. Rimeikapta iwui eina nganāngarumkhavai sāsa. Leishiya ngasotnaobing, ayarli zatda khaleibing, nathum saikorali la ringphā Christmas kala khamei kumthar sāserranu kaji hi rimeikapta hāngngailei. Ngasotnao kaikha ram ayarwui eina ram ungra, Christmas ungzangra, avāvali shimkhurli ungsamphangda, ramnaoli ungsamphangda, ringphālāk eina Christmas ungmayangkhuira da ngarānda khaleibing, nathum saikorawui tungla khameiya shongza ngasāranu kala ringphā Christmas khameiya kumthar ngasāserranu kaji iwui shong eina hāngngai sāna. Kala arui ithum ngasotnao khangateiwui eina thāda maron maronda nganākhavai sāsa. Cho, ojā, nawui eina, cho, ojā, ningshire ho. Ningshire, ningshire. Cho, ningshire, ningshire. Nawui eina, nawui ngasotnaoli or ramnaobingli i chānpao chikhangailei Christmas wui. Ai, nawui shong eina cho, cho. Ningshire thāda atam khami vang da. Da, ringphānai, kala ajakumva thāda ringphāmeithui kaji atamla sāko. Ngasāserra da phaninga thāda, ithum saikora thāda ringphā zimiksho atam sālāka ajakumva. Chieina ajakum hiva, Christmas wui vangva, ringphālāk eina mayankhuingarolāksa, or kala ringphā Christmas la ngasāngarolāksa jila hāngngaiya. Thāda khang ngatei ngateingarok sālala, apam ngatei ngateingarok sālala, ringphālāk eina mayankhuingarolāksa kaji hi iwui shong eina hāngngai. Ningshire cho. Kala ojā nana iwui leishilāk eina yangmida khalei, iwui video leishilāk eina yangmida khaleibingli khikha hāngngai sāda hāngda. Ningshi cho thāda arui Pamthing Awungshiwui, awui channel la thāda yarkhami yangmi vang ningshilāka. Thāda ithum akha eina akha thāda mathālāk eina thāda kachomingarok chingsa atam chida katomngaroklaga thāda ichāwui thāda ot manga hi thāda sāvākhavai sāsa, thāda katom khangarok hiva ithum Tangkhul thāda ithum Tangkhulnao sāda mamalaingaroksa, atam chida katom khami hi mamalaingaroksa ji hāngngaiya. Ningshire. Ningshire ho, ojā ho. Ithum ngasotnao akhawui eina nganāluishitsa. Thank you so much, thank you, bro, for coming here. So, आने वाला क्रिसमस के लिए और नया साल के लिए आप मेरा दोस्त लोग को और आपका दोस्त लोग को क्या विश देना चाहता है? थोड़ा। हाय दोस्त, आने वाला क्रिसमस आ रहा है, तो सबको happy Christmas, happy new year. सब अच्छा से एंजॉय करेंगे। आ रहा है क्रिसमस, पार्टी वोर्टी सब अच्छा से होगा। So much also, आपका चैनल में आके अच्छा लगा। आपका पब्लिक लोग, अपना फ्रेंड लोग, वो लोग से मिलके अच्छा लगा। और क्रिसमस पहुंच रहा है, सब अच्छा से एंजॉय करेंगे। क्रिसमस दिन हम लोग का पार्टी सब होगा, इधर कहीं जाएंगे तो आप लोग को वीडियो सब दिखाएंगे। हम लोग जहाँ एंजॉय करेंगे, इधर उधर जाएंगे घूमने, सब टूरिस्ट लोग आएगा, सब कोई आएगा। इसका चैनल द्वारा सब कोई देख सकते हैं। इधर का लोकेशन व्यू सब दिखाएगा, क्रिसमस कैसे पार्टी होता है इधर बाहर का। हम लोग अलग स्टेट में रहते हैं सब कोई। और ये भाई लोग हैं, ये लोग से फर्स्ट बार मिले हैं, अच्छा लगता है ये लोग से भी यार। अभी तो क्रिसमस के बाद मिलते हैं। अभी मेरा आज ये लोग के पास घूमने आया था, क्रिसमस के दिन आऊँगा ये लोग के पास घूमने, ये भाई के पास। और इसका चैनल को भी सपोर्ट करो यार, ये अच्छा लड़का है, मेहनत कर रहा है बंदा, अच्छा है इसका चैनल। चैनल का क्या नाम है? पमथिंग। पमथिंग। अच्छा, इसका सपोर्ट करो, शेयर करो, लाइक करो, इसको आगे बढ़ाओ भाई, अच्छा लड़का है। Thank you, bye bye. Cho, aruila ithumna latluishitda, ithum ngasotnao akhawui eina nganāluishitsa. Ningshire ho, nana rāmi, ningshire. Ningshire ho. Thāda nana aja hili kharā hi, thāda iwui, thāda ngasotnaobing kala nawui ngasotnaobing, shimkhur ramnaobingli nana Christmas rārāda khalei, kala ringkaphā kumtharwui khi salam chikungli khalei pa hi. Yo, kahāng cho. Cho, ningshilāk haira, nali, thāda iwui sakmai chitheipai atam samphang sakti ma. Kala, okathui tungli pamzatda khalei Tangkhulnao tungli rārāda khalei Christmas kala New Year ringphā sāserranu. Happy New Year, Merry Christmas. Cho, ningshire ho da. So, aruila ithumna ngasotnaowui eina, ngasotnao akhawui eina khanao sāda, rāra ya. Rāra. So, ningshire ho nana rāshungva. Nalila tung ningshi ningshi. Nana, arui nana, nawui ithum shanaobing kala ramnaobing, shimkhurli khi Christmas rāda khalei Christmas li khi salam chapngai khalei va hi teokha hāng. Leikashiya ngasotnaobing, ramnaobing, nathum saikorali rāda khalei Christmas kala kumthar hi ringkaphā kumthar kala ringkaphā Christmas kumthar sāserranu chi hāngchingngai. Choda ojā Ningshire nana salam tiphun kahai vang. Kha nana arui khanao sāda iwui audience bingli, shanaobingli, nana khi tui hāngngai khalei va nana teokha hāngmi va. Leikashiya Tangkhulnaobing, ngasotnaobing, ramnaobing saikora, pamchingnao ningshi. Awui channel hi katharna, chili katonga support sāmisa, katonga support sāmilu da hāngngai, ringkaphā Merry Christmas kala kumthar khamai sāranu. Cho nala ojā. Merry Christmas kala ringkaphā kumthar sālākra ko. Aja iwui video hi nathumna katonga eina ngasoda yangmiserda khalei vang ningshilāk haira. Kala ina arui shanaobingli thāda atam kayākha ngarang kazār leisālala ina kaho chān thanthuk eina atam hunkhamangla rākhui khami vang ningshilāk haira ko shanaobingli. Kala thāda achongngarā, ameingarā, azarvangarā, avungarā, avāngarā nathumna iwui video yangmiserda khalei vang ningshi, nathum saikorala ringkaphā Christmas kala khamaiya kumthar sāserranu kaji hi latluishitda iwui eina, iwui shong eina hāngngai sānchu. Ningshilāk haira ko.